Ito, et hoc erifici. Quando? Eri. Eri, et comodo essit. Satis bene. Satis bene, Cassio. Ottime, quinti e cinisti. Ego cecini aliquot hymnos, cum puero qui habuit plus minus ve, qui credo decem annos, et ille canebat clavicordio, Hymnos et ego sacros, felicis. hymnos Anglice scriptos, Plus minus ve c'è questo. id quod convenisti ad nos, id quod cecinimus apud ecclesiam, plus minus ve, hoc moro. Ita. Et qui quo strumento? Il Ide puer puer. canebat clavicordio et ego fidiculis. Bene, qui de Mabet. Placuit, ne? Ita Tibi? placuit. Quod fuit satis magnum conclave, ubi canebamus, atque tectum fuit altum. Ergo, comoro dicam, repetebat sonum nostrum. Ita, reddebat sonum, ita, reddebat sonum, ita, reddebat sonum fortasse. Ita, et Sicum. de te, comoros se habuit scolam cum Ioannes? Cum Ioanne, non abui odio Habuisti? scolam cum Ioanne, no? Tu Ah, tu... vidisti eum reti connexum et credidisti me. No, credite habuisse scolam quod tu fuit flavum, dicebat te non adesse, quod Eita. veras scio non No, verbesse. dicebat fortasse messe occupatum. Che si fa lo flavus Blavus color. apud me dicit anche significare non adesse. Aitane. Significa, Che si fa dicit, dicit ue. di no, intellego. Nesce in ibc. Quod Aspetta, Skype. si fallor ic dicit viridem adesse flavum colorem significare te esse occupatum et rubrum significare te non abesse ut dixisti sed fortasse male Hic significa viridem dicit te adesse, flavum dicit te non adesse, sed ad hoc esse connexum ad Skype. Ed in Rubrum, quid significat? rubrum significat noli turbare, noli quidquam dicere mihi. Ah, ergo Dicit. devo. Se ego non sunt peritus ad rerum, se ego credevam fortasse perperam scio. Hoc dicit Yeah. rubrum. Dondis, hoc dicit. Ita, et viridem dicit hoc, et habes hoc, ergo Eita, eita, simulas te non esse in linea, sed eita, reveras. se non exare, non esse in linea, in latine, vi detto aliquid mirum, Qui? aliquid, non esse in linea, latine, non esse sicut anglice, non esse in linea, Esse esse in vera mensa, in non hoc. esse in linea, eita, Aita de hoc, ok. ego vide, cum premo hoc, non me potes audire, sed cum iterum Ergo premo. comprime hoc. Te audio. Ed è vera? No, simulavi me te audire. Nunc faccio su te audiam. No, te non audio nunc. Nunc me ne Nunc te audis. audio. Ita. Ita. Ego volevam te lo di avere se te fossi tu me lo di più abuisti. Utta videtur. Quid è Ovidio? Bene, deci id quod Videramus, sed etiam conatus est progredi? Fecisti non experimentum? ita sed faciam Simulisti? experimentum. Non, sed id quod ante allegi fuit multo facilius quam antea. Sed, Itane? ita, habeo dubium, Bene. quid significat qualem Ubi. in linea certia? Qualem, talem, qualem. Vade, sed in cultus liber, qualem in cultum, qualem decet, ibi scribo, qualem librum decet, dicit esse, exulis, questionetivo.
Vede? Ah, bene. Ah, item. Et quiditurum significat fuco et vacinia. Fucus es hic significa sicut color. Fucus è sinonimum hic verbi color coloris. Et vaccinium est genus stirpis. Erbe, arboris, unde color ruber, dicamus extraebatur. Ah, sempre punto Ergo, de idis vaccine. ita, quia, in lingua anglica, sic dicitur? Ita. Siamo in lingua italica. No, se est potius... Cioè, ego voto vedere come lo pronuntias. Comodo? Ego voto vedere utrum scis come lo pronuntiaetur. Qua lingua Lingua indica sic ut ibi scripsi. Es mirum. vaccine nation vaccine. vaccine ita double c is vaccine ah se dest lingua italica vaccino in lingua latina vaccinium Non dubito se utrum de ego recte pronunciati. Vuol vedere. per ipotesi Non homines videre me prave. Dixisse. Dixit. Perfetto. Di che non mi Ergo? recte Dixisse. Itane mirum dictum. No, Ita. ludibio te abio, ludibio te abio. Bene. Ergo. Aliquidatio ad interrogandum, mio sia? Minio quoque est materia rubra, cedrus est arbor, et Ita. oleo ius, liquido ius arboris utebantur, ut defenderent papyrum cartam, a Ita. tineis, ut diximus petita occasione. Litura diximus esse quod est, non è ex verbo linire, ergo si delemus lituram facimus. Cioè, qui Ita. delemus, si atramentum Anzi. delemus, et vestigia atramenti manet, illa est litura. Sed hic non delevit Ovidius, immo litura est facta, liquore lacrimarum, nonne? Ita. Bene. Aliquidaliud? Non. Possumus ne pergere? Qui pauca modo legimus. Ergo, odie plura legemus. Consentisne? Ita ergo. Ox Incipias legere. litura. Ecco, quodamo de Se plora. ita est. Quis est ille qui plorat est Ovidius? Idas Ovidius. Est Ovidius. Bene. Pulcre Sed non fecisti. ne quidem habuit oculum. Eita, fortasse fluit, ergo ex cerris. Tantum rufui nasum De et cerris. aliquid labri. Eita, vidi. Ad umbrazio ovidi fuit. Ita, se non cum tibi monstravi librum in quo aliquot... Ah, ita, tibi iam monstravi librum in quo sodebam pingere res, quod tu Eita, afuisti vidi. cum... Vidi, Ita, mostra visti. A verso decimo quinto. Vade. Vade liber, verbisque meis loca grata saluta. Contingam certe qualicet Contingam. illa pede. Sicquis, ut in populo, nostri non immemor illi. Lic. Idic? Ah. Lascio, qui scrive in edizione tua Idi. qui destra. Idi. Bene. Te portasse idic, manius. Non mutator, diciamo, resita. Sicquis... Quidagam forte requirat erit. Vivere medices, salvum tamen esse negabis.
id quoque quod vivam munus habere Dei. Sì. Atque ita tu tacitus, quae renti plura legendum, ne, quae non opus est, forte loquare cave. Protinus admotinus repetet mea crimen... Admonitus. Protinus admonitus repetet mea crimina lector, Peragar. et per agar populi populi publicus ore reus. Tu cave defendas, quam bis mordebere dictis, causa patrocinio non bona maior erit. Invenies aliquem, qui desoc. Qui mesus, in mea Ah, edizione, qui qui me, mesus. se non fuit atramentum multum in hoc, Est litura, fortasse. non est ditura. Non dum pluralisti. Yeah. Videtur sicut litera, itur sicut hoc. No, ita. Ita est Seres nimis vera. parvum, ergo non lo ponere totum librum ut Ita. qui me suspirit ademptum, carmina nexicis perlegat ista genis, et tacitus secum, nequis malus audiat optet, sit mea lenito Caesare poena levis. Nos quoque, quisque erit, ne sit miserile precamur, placatos miseris, qui volet esse Deos, quaeque volet rata sint, ablataque principis ira, sedibus in patris det mihi posse mori. Consiste. Bene. Intellexisti pergamus. Ergo. Ergo, vade aduca loquitur librum, nonne? Iamantea locutus erat Ovidius librum. Tristium. Iterum alloquitur. Vade liber. Ergo liber est casus? Vocativus. Vocativus. Vade liber. Verbisque meis loca grata saluta. Hoc ipse mihi explana est facile. Verbis meis loca grata saluta, quid sibi vult? Vade liber verbisque meis loca grata saluta. Ergo saluta loca grata meis verbis. Ite, quae sunt loca grata? In quod scrivitore in libro? Ah, non. Saluta loca. Illi sunt loci, in libri sunt loci. Loca sunt, e sempre grazia, Roma, hic. Loca gada saluta. Librum missurus est Romam. Ergo, saluta, loca gada, saluta urbem. Saluta Romam. Ita. Meis verbis, quia tu potes ire, liber, ego non possum. Contingam certe qualicet illa pede. Contingam illa. Id est contingam illa lo? Contingam certe Tingam certe illa loca. illa loca. Pede qualicet. Cum non liceat meo pede tangere illa loca? Romam, id est pervenire Romam. Ita. Meis pedibus. Contingam illa loca pede libri, id est versibus. Qui auticis in versibus habemus pedes, versus dividuntur in pedes in partes, nonne? Ita. Ergo, è unico quo possum pedem contingam perveniam ad illa loca, solo quo possum pede. Ida. Si quis ut in populo nostri non in memoria lic, si quis qui quidagam forte requirat erit, vivere medices, salvum tamen esse negabis. Ergo si quis non est in memor nostri, in memor, quid sibi vult? In memor sibi vult. Ah, vocabulum in Roma eterna. Cogita de lingua anglica. Aliquide memoria. Memor contrarium in memor. Ergo
Non in memore evi, dicit Vergilius. Memoris sille qui memorat, qui recordator, qui meminit. In memor e sille qui oblivisci Ah, bene. tur. Ergo si qui sest ibi, non in memor nostri. Quid sibi vult, si qui sibi est non in memor nostri. Si quis est Romae qui? Qui solet obliviski. Qui non oblitus est nostri, qui significa non in memor, vide? Ah, non in memoria. Ergo qui Tant memorat, qui reminiscitur, qui Ega. servat memoriam, mei, nostri, sed, mei, dicit nostri, sed agitur de Ovidio, non? Eius Ida. quo operibus, ergo si quis ibi in interomines, in populo, non est in memor nostri? Si quis, dico, erit qui, requirat quid, qui fort, qui caso interroget quid. Allocuebatur librum, qui turus est Romam. Nunc cociat de libri adventu Romam. Et qui dicit, si quis non est in memor nostri, si quis erit quia non dum pervenit liber. Ergo, si quis erit Romae, qui requirat forte, qui interroget, quid agam, quid eco faciam, e quid debeat ei respondere liber? Quod responsum dare debet liber? Vide versum undevicesimum. Vivere me dices salvum tamen esse in legabis. Quid ergo despondere debet liber? Dicet. Dicere debes, dices, seconda persona? Me? Dicet me vivere Eita. et negabit tamen esse salvum. Gabis, es liber. Nes liber debet respondere. Si quis erit, qui requirat, qui interroget, quid facat Ovidius, tu, ei, interroganti, dices, Ovidium vivere, sed salvum non esse. Ita. Beatum salvum sanum felicenque non esse. Cur. Propter Qui exilium. alloncia patra est, propter exilium, et id quoque, quod vivam, munus habere Dei. Et id quoque munus, esse, quod ego vivam, dicit, esse munus Dei. Vivus sum, vivo, Dei gratia. Qui afere periturus eram, in eo erat tut per irem. Ita. Atque ita tu tacitus, querenti plura legendum enimerit, ne quern opus est forte loquaris cave. Atque tu tacitus, quis est tacitus? Ovidius. Ovidius, è sempre Ovidius qui loquitur, io sia. Ergo non potest essere Ovidius, qui dici tu tacitus. Ergo liber. Ita, Sed non è liber. liber devo dire omnia Deo video. Non est punctum in illa sententia. In sententia, in verso vicesimo. Ah, fortasse Fortasse incipit nova sententia. non fortasse possuerunt punctum recenti oribus tempore. Eita, se quod filipote, sed hoc non significat ipsa Portasse prove de indicata. quero. Prava intellexerunt, poteris emendare ergo. Sed, ita civis, quindi. Sed, ante quam emendes, ego sic intellego. Atque ita tu tacitus, liber, tu tacitus, cave, ne. Cave quid? Ne
loquare, né loquaris, né dicas quid, Forte, né quod non necessest. eta, né casu, né forte dicas aliquid quod ne non necessest. Ita. Cave quia non bene accipieris verisimiliter, ergo meglio usare tacere, et querenti plura, omini plura, scire volenti, plura, intellegere cupienti, legendum erit hoc carmen. Ergo tu, tacitus, mania subimanendum erit. Si quis plura scire voluerit, potrete leggere Tristia. Ergo cur Rotinus. vodomos nos legere de Tristia ovidi. Nos volumus legere Tristia, Ovidi, non de. Cur volumus legere Tristia, Ovidi. Cur. Quales liber pulcher? Quod est liber pulcher? Bonum responsum. Quod est liber tristis, fortas? Bene. Protinus admonitus repetet mea crimina lector, et peragar populi publicus ore reus, populi ore publicus reus. Ego Protinus admonitus, Protinus, quid est, non est nominativus, Statim. est ita statim adverbium, ita statim, lector, ergo, lector est subiectum, nonne? Ida. Lector, statim admonitus, a nomine meo, quid facet? Quid facet? Repetet mea crimina. Mente repetet crimina, Ovidi. Nos diximus, nonne? Cur Ovidius est in exilio? Quod Propter crimen decipit et errorem, id est? Quid est crimen, quid est error? crimen es ilquod scripsit et error est ilquod vult clam esse. Eita, bene, pulcre dixisti. Ergo, Protinus admonitus, statim admonitus, lector statim mente repetet mea crimina, meum carmen. Praeterea cogita Ovidium loquide de se ut patet, sed de se loqui hominibus qui noverant ipsum Ovidium. Non hominibus qui eum prorsus ignorabant. Signos. Ergo, sicut nos, ita. Ergo, facilius fortasse eis erat, in sine dubio facilius erat, quedam intellegere. The Protinus admonitus repetet mea crimina lector, et ego publicus reus, dicar, ferar, peragar, publicus reus, ore populi, opinione communi, ego dicar, reus publicus. Accusatus. Dicar, Subice. numquam adibit ad formam, est E quid est futurum dicar? passivum, dicar. Ita. Dicar, Dietur peragar, sicut lingua fera. hispanica, peragar. Peragar, dicar, ferar, estimabor. Reus publicus. Reus, quis est reus in lingua latina? In lingua latina reus est ille qui. Regit. No, qui Hocus rex. accusator, ita, qui accusator est reus. Si quis accusator aliquius rei, exempli gratia, in famiglia romana medus accusator furti, ergo ille est reus furti, qui accusator. Si quis est reus, non necessario ille est in culpa. Des accusator, se deinde demonstrandum est, eum crimen fecisse, cuius Ita. accusator. Ergo, publicus reus dicar, et corruptor morum. Sed, cum hoc acciderit, tu cave defendas, nolime defendere, quam vis mordeberis dictis, et quam vis quid sibi ultra?
bis. Qui è sinonimo. Quod dibet? No, quam vis est quamquam etsi. Etsi, quam vis, quamquam mordeberis dictis, mordebere, mordeberis, quid est mordeberis grammatice? Che forma est? Mordeberunt. Mordeberis. Tu mordeberis, ergo quid est mordeberis? Ah, ergo, morde. Ego saepe putavam cum habemus desinenti a ere, esse erunt, sicut, Se devet esse paradigma fecere. perfecti. Ah! Fecere est paradigma perfecti. Facunt, sed Ergo. fecere, ed est fecerunt. Mordebere non est perfectum. Quiam mordi est perfectum. Ergo Ergo, potest dicere. mordeberis quid est. Potes dicere quid. Nefe, chiare. E quid vis dicere? Non li facere. Con nefe, Chris. Se dic non è neferis, se dille feceris est perfectum coniunctivi, mordeberis non est perfectum coniunctivi. Ah, se dico Est. ubi es eris, potes esse ere. Se dic è seconda persona plural futuri. In Item carminibus corde. interdum, in carminibus potest est, sed non ubi tu dicis, nefecere, no. Non li facere, ne feceris. Ah, ergo, Sed. hic non potes esse ne fecere. Vide, ne loquare significa ne loquaris. Cave ne loquaris, vidimus, Paolo ante, sed est coniunctivus. Tu cave defendas me, quamquam mordeberis dictis, quamquam te mordebunt. Verbis dictis quamquam reprenderis, cave ne me defendas, quia me defendere te non iuvabit. Nam, causa non est bona, et maior erit patrocinio, maior quam ut a patrono defendi possit. Patronus est ille qui. Come dicam, qui defendit verbis aliquem, qui tuetur quodammodo. Bene. Ergo, causa mea non bona, ma qui non est bona, maior erit patrocinio. Patrocinio est casus. Patrocinio est casus ablativos. Ablativus, qui est comparatio hic, maior quam patrocinium, maior quam ut a patrono, qui patrocinium prebet, prestat, defendi possit. Vidimus in Roma eterna, patronus est defensor, no? Qui ut vixi, qui defendit. Bene, putavi patrocinium esse aliquid, sicut agide aliquem occidens patrem, de aliquoqui occidi patrem. E Patrocinium. fortasse parricidium dicis hoc Ah, ita. no parricida e sille qui padrem occidit sempre grazie crimen est parricidium ex verbo uccidere non ne cadere ita est idem in lingua anglica Sed est adeo modo vocabulum pronuntiator. difficile non è come l'ho pronunciato. Parasite. Parricida. Italiche Ergo. parricida. Parricidio. E Parricidio. parricidio. Sì, est Ed lingua parricidium. ispanica parricida. La Parricida. lingua simile. La parricida. Aliquid sì. Parricida. No? Aliquid simile, Parecida. fortasse.
Se den esce non me, quindi ergo mi spicendo questo. In venies aliquem. In venies aliquem, liber, tu in venies aliquem, qui me suspiet ademptum. Qui si multa. In venies aliquem, qui. Qui se qui sospira. Tristizia causa aspirare. Ok. Ergo in venie saliquem qui. Qui me ademptum suspiret, ergo propter Ovidium suspiret. Qui doleat sospirando Ovidium abesse. Ita. Carmina et qui carmina nex qui carmina ista nex icis perlegat genis. Ergo fortasse in vene saliquem qui me suspita demptum et qui carmina ista perlegat genis non sicis. Id est? Qui est gena, gena. Gena Tange. es Tange. non videre potesseti. No, cave. Hoc Cave. a. Videre possum. Gena e ita. Ergo Ergo hoc si est quis genus. est gen no est genu. Ah. Che genus generis. Genus generis genu et quid gena. Pluralis est genua. Ita gena, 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 genae, primae declinationis. Bene. Ok, prima declinazione. Ergo, in vene saliquem qui legat carmina ista genis non sicis. Quindi significa genis non sicis. Cogita. Genis, Si gene non sì, non sicis. sì chi sono lacrimabat. Ita, si gene non sicis E sunt. possiamo addere immagini. Ita, se non loquitur de genis suis, sic Ovidius. Loquitur de genis, illius qui possit, qui possit eum suspirare ad emptum, et qui possit per leggere, e carmina, genis, o diximus, non sicis, qui ha diligit Ovidium, aliquem loquimur potasse de aliquo, qui carus erat Ovidio, vel de aliqua, vel de quibus damo minibus, qui dileggebant Ovidium, erat etiam notus Ovidius domae. Ergo, sine dubio aliquis est qui lacrimet, me absente. Et tacitus secum, ne quis malus audiat, optet. Ille, optet tacitus secum, sit mea lenito Cesare, Cesare pena levis. Ergo, ilste die colloquimur, nonne? Qui suspirat, Ovidium ademptum, qui legite carmina lacrimans, quid optat tacitus? Et cur tacite aliquid optat? Tua sentenzia. Carmina nexi quis perlegat ista genis, et tacitus secum, ne quis malus audiat optet, sit mea lenito Caesare poena levis. Lenito, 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 non bene. Sit Se mea. dicast. Lenito. Quid fuit quaestum? Quid optat? Cur aliquid tacite optat? Et quid optat tacite? Ah, ergo ut poenam Caesaris ut possit Caesarem come dicitur lenire poena cuius candis est Finini generis, prime declinationis. poenam quam Caesar dedit ei lenire. Plus minus, vedesse, ut optet, qui optet pena, ovidi?
Sit levis, postquam Caesar lenitus mitigatus mollitus est. L'ergo lenito Caesare, grammatice quid est. Ablativus absolutus. Ergo lenito Caesare Iam non sunt sit ergo quantitates ita. quantitatis ergo non possum devo videre totam Pallum sententiam. cogitare ita. Est ablativus absolutus, ergo sit mea pena levis, et cur tacere debet hoc optare, ne quis malus audiat. Romani credebant ex stare, digamus, invidiam quandam, etiam Catullus fortassime ministri, in Familia Romana legimus eius Carmen, ubi dicit ne quis malus invidiat, Ita. non ne conturbabimus, non abimus basia millia, di quid simile, No, non ne quis malus conturbabimus illa, ne sciamus. Ne nesciamus ita malus in vere riposit. videre possit Ita. combatantum si esse basiorum ergo i caliquid simile non ne de invidia hominum arcenda pellenda nos Ita. quoque quis qui serit ne sit miser ille precamor. Placatus miseris qui volet esse Deus. Nos quoque precamur quis quis illerit, ne sit miser. Quis quis illerit qui hoc optet, nos quoque precamur ne ille sit miser. Et qui volet Deus esse placatus miseris? Ergo, cum eius dicamus. Aliquis fortasse cupiet et optabit quod diximus, iosia, eh? Nos quoque dicit Ovidius, Ovidius liber, est pluralis, sed agitur de uno Ovidio, nos quoque precamur, optamus, oramus, ne sit miser, ille, qui ex optavit nobis, vel ex optaverit nobis, quis quis illerit, et qui volet esse Deos placatos, miseri, esse Deos benignos, miseris, Miseris hominibus, qualis ego sum, non? Et Ita. que ille volet, rata sint. Que ille ex optat, sint rata, probata et accepta. No? Ratus, rata ratum, non è, nos vidimus in Roma eterna, de legibus, non è leges ratae, sunt leges date acceptaeque, Ita. iure. Ergo, quelle cupiverit, rata sint, ablatacque principis ira, sedibus in patris, det mihi posse mori. Et ablata principis ira, quid sibi vulto? Ergo, ira principis ablata acquiro multa vocabula sed nes ignoro. Dimmi, dammi, dicmi infinitivum muius vocabuli. Afferre. Ferrita. Afferre. Ferra, suis ablatum, ita. Cur non es avere. Neque affere. Ed in Atulisse ablat. Afferre absulisse allatum. Afferre est allatum. Ah. Ad ferre. Bene. Au ferre est ex. No, aspetta. Ah, bene, ita il quod iam fecimus. Ita. Ita. Ergo, ablata sit principis ira, et concedatur mihi quid? Concidatur, ubi es hoc. Ego dico.
Quindi dice concedatur mi, dicito vidius. Obedicit conciratur. Ego dico, non Primum, est scriptum. quid significat conciratur? Concedere, dare. Ah, bene, ergo Concedere, dare. contidator mihi. Ah, ergo opportunitas ad moriendum in patria mea. Ita. Sedibus in patris, det mihi posse mori. Bene. Ergo, ira principis ablata, det mihi, concedat mihi, me posse mori in sedibus patris. Ira principis mitigata, permittat me perire apud lares meos. Curis lares. Lares sono di domestici. An cum lauditer dici Lares. lares cum Lares lauditer domestici. dicunt die domestici. Conicuntur sunt lares. In capitolo secondo Roma eternae. Habitus E sum. quid scriptum est? Puto die domestici anali Penates. penates ita Sunt penates. idem Ita. E plus minus, beh, plus minus, beh. Penates sunt etiam di patrie, sunt penates attulit secum Aeneas, non è? Lares ita sunt omnes familiae romane, nobilesim, presertim, abebant lararium, ubi servabant lares domesticus. Lararium est edicula, parva edis, in qua ponebantur statue. Deorum, domesticorum, quos pater familia solebat precari et invocare. Ita. Vediamo sutrum sit quedam imam imago hic. Tibi mostravo. Questo. Mites per Apri. bene. Ergos ita. Video imaginem in quo sunt tres homines Ille mago est inventa Pompeis. ita. Et serpens. Ita, e est imago noda qui inventa est Pompei. Ita. Ergo. Se vogliam vidram, vidras fortassi illam imaginem. Ita fortasse vidies satis not in libris. Sunt sicut Serum. sunt lares sicut animi mortuorum avorum et pro avorum qui protegunt qui tuentur domum et familiam et cetera omnia. Ita. Ok. Ecce, vide quod. Bene. Dicit quidem et animas holium daemones esse et ex hominibus fiere lares. Si boni meriti sunt lemures, si malis eo larvas, manes altem Deos dici, si incertum est bonorum eos seu malorum esse meritor. Cito Ergo, scribis? no, con inventi reti. Ito. Ergo, qui dicit, est Apuleius et dicit, animas hominum esse demones, des spiritus. Ita. Daimon in lingua greca, tuscis. Et ex Ides, et hominibus. significat
Etiampotes esse non diabolus sed. No, non est diabolus. Daemon non est, in greca non est diabolus, neanche in lingua latina. Est inscriptis Christianorum, interdum et sepe immo, daemon, demon est ad diabolum indicandum, sed apud grecos et apud romanos non indicabat. Quod in exercitis Libera. graecis scribebatur daemonian, est idem atque Deus. Non è? Ita, demon est vis spiritalis, Ah, est, bene. come dicam, spiritus. Id quod saepe cum die contin scripturi significat non esse ipsum Deum, sed diabolum. Sed apud scriptores Christianos. Ita. Sed multi greci et Romani non fuerunt cristiani, ergo alio modo usurpaverunt hoc vocabulum. Qui dicit Apuleius. Dicit anima hominum esse demones, et ex hominibus animas fieri lares, post mortem, si boni meriti sunt, si fuerunt boni. Et fieri lemures, seu larvas, si fuerunt mali. Bene. Est textus quem temisi. Ida. Manes, hoc tibi explano qui a perspicuum discrimen. Manes autem dicuntur illi dii, si incertum est bonorum meus eo malorum esse meritorum, si incertum est utrum illi meriti sint bona an mala. Ida. Ergo habemus lares. Ma lares sunt boni e mali. Lare sunt. Aspetta. Sunt boni. Si boni meriti sunt, si boni fuerunt. Ida. Si fuerunt mali, come dicuntur. Si furunt maledicuntur larvas. Dicuntur larva e sive? Lemures? Sive lemures. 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 Et quidal dabemus? Manes, qui sunt? Manes autem deos dicisi incertum est bonorum eius et malorum eius. Ergo, dicit manes si nesciunt futurum homines vera boni an mali fuerunt. Fuerint. Fuerint. Ottime, ottime. Bene, bene. Nunc habes omnia discrimina. De manibus fortasse iam videramus. Ida. Esse deus mortuorum, interdicamus. Bene, ergo domi erat lararium. Etiam Iulius abet lararium. Domi. Julius in Non dicitur sed abet. Julius Lararium domi. quisi. Pater Marci et Quinti. Ah, bene. Nescebamutum dicebas Iulius in familia romana an Iulius Caesar Bene, an Iulius in Academia. bene. Sine dubio etiam Caesar abebat Lars. Lararium et Famines Lares, qui fueron certe. divites? Ita, erat conceduto religiosa satis divulgata ab Romanos. Satis communis. Ergo, patente aequo diximus, sane iterum de inde legendi erunt versus, sed facilius poteris intellegere, ut equidem credo. Ita. Aequid interrogandum de est versibus? Minime. Legamus quos Damalius versus, Iosia. Bene. Ergo. Ut. Ut per agas mandatam liber culpabere forsan. Ingenique minor laude ferere mei. Ferrere mei. Ferere mei. Iudicis officium est uteres ita tempore rerum quaerere.
quasi tot tempore tutto seris. Carmina proveniunt animo deducto sereno. Nubila sunt subitis tempore nostra malis. Carmina secessum scriventis et otia quaerunt. Quaerunt. Me mare, me venti, me fere iacta tiems. Carminibus metus omnis obes, ego perdidu sensem. Haesurum jugulu, jam putu jamque meo. Haeco... Ah, bene. Vediamo se in primis is versus. Ut peregas mandata, liber. Iterum interunque alloquitur librum. Ut peregas mandata, culpa bere forsan. Mandata per agere. Mandata quid sunt? Mandare, mandata. Exempli razio de che mandata dei. Ita, sunt iussa, bene. Iussa. Ergo, mandata per agere quid est? Mercurius exempli razio accepita Iove in Eneide mandatum et per egit, id est? Ergo Mandatum fecit per... ut dixit. Per ficere mandatum. Ita. Nicamus. Ergo, ut per agas mandata liber, forsan culpaberis. Ergo? Est tempus? Tempus futurum seconda persona. Bene, fortasse culpabilis, reprenderis, ut per agas mandata, et fereris minor laude ingeni mei. Fereris minor, dest, non par ingenio meo, quod laudatur, ed est, videberis minor ingenio meo, quam ingenium meum laudatum. Ida. Impar. Iudicis officium est, ut res, ita tempora rerum queroro. Officium iudicis, iudex quis est, est ille qui? Giudicat. Qui iudicat. Officium ergo iudicis est querere. Ita res ut temporarum. Iudex non solum debet investigare res, quae facte sint. Sed Ida. etiam quando des tempora quibus res malae facte sint. Ut Ida. possit iudicare, nonne? Locum tempus et rem ipsam. Ergo liber, tu eris tutus, tempore quesito, tempore investigato, quo ego in exilium, missus sum, tutus eris. Tempore, hic tempore quesito, eris tutus, si considerabitur tempus, quo non solum in exilium sum missus, sed etiam quo composui librum Bene. condiciones quibus composui librum triste tristes condiciones carmina proveniunt animo deducta sereno unde originem ducunt carmina Sereno animo, carmina deducta proveniunt. Ergo De deducta sunt carmina ex sereno animo. Ex tranquillitate, nonne? Ita. La tranquillitate proveniunt carmina. Deducere. Sicut ducere, deducere. Carmina deducta sereno animo proveniunt. Sed nubila sunt subitis nocta no pectora nostra malis. Pectora nostra sunt. Quale sunt pectora ovidi? Pectus ovidi, qual est? Ubi es vocabulum pectora? Nubila sunt subitis pectora nostra malis. Ah, hic Il dicit, versu quadragesimo. nubila sunt subitis tempora nostra malis. Qui dicit? Lineo quadragesima dicit, nubila sunt subitis tempora nostra malis. Nel senso non mutatur. Tempora nostra, sive pectora nostra, des condicio mea, Ergo pectora est? pote significare idem atque tempora. No, est Ah. varia lectio in manuscriptis. Bene. Quia ut patet
Non sic impressus est liber antiquis temporibus, nequetate media, habemus Frase manuscripta, fuit, et sunt frase varie hic lectiones dicuntur. lacrimabatet, non bene Non kerne bene. bator. Vel potius, monachi, quietate media, scripserunt, transcripserunt, codices, interdum scripserunt tempora, interdum pectora, quia non bene intellegebant, manuscriptum, papirum. Ita. Ergo sunt varie lectiones, quae dicuntur. Se Ergo, per quidam omnia quae. codices dicunt pectora, quidam mali codices dicunt tempora. Per omnia quae ad nos pervenerunt, exempli gratia, hi omnes libri sicut ovidius et tempore medievali solebant iturum scribere, ergo non Nos non pervera. habemus codices antiquos. Codice non habemus. Nec livium. No, no, nulla modo. Sunt fere omnia, omnes codices compositi India seculo octavo, nono post Christum. Scripti ante duodecim secula. Interdum ante decem, interdum ante octo. Septem, sex, quinque, quattuor. Non habemus Bene. antiqua immo. Quidam sunt medievales, neque multi. Plures codices sunt seculi decimi quinti, decimi sexti. Ita. Antiqui non sunt nobis. Non nisi pauca frusta fragmenta. Sicut il quod de Aegyptis pervenerunt ida quaedam res papyri, sed Aegyptis solebant per omnia scribere in papyro. Papiris, ita. Qui in locis desertis facilius asservantur, quia est humiditas, quae corrumpit. Papirum, cartam. Ergo in locis desertis Egypti, Egypti, facilius servate sunt papiri. Quod, dicamus, calor solis, eas defendit ab humiditate. Bene. Ergo, nubila sunt tempora nostra, vel nubila sunt pectora nostra, subitis malis, repentinis, improvisis malis, doloribus exili, nonne? Ita. Ergo, Se sic, nubila sunt nubes. ita, tetra, obscura, quae ferunt tempestatem. Ah, ergo. Pectora nostra obscura sunt malis subitis. Ita, ita. Quid est Pectora sub subiti? tempora nil. Subitus, subito, qui è subito. Statim repente. Ita, si malis sunt subitis, sibi subitaneis, sunt improvisis. Sunt mala improvisa, repentina. Bene. Tibi scripsis, subitus, subita, subitum est adiectivum. Subito, adverbium. Sicut serus sera serum, adiectivum sero adverbium. Bene. Ergo, difficilius est scribere inter dolores. Quia carmina, dicit, origem ducunt animo sereno. Carmina enim, secesso scribentis, et otia quaerunt, quid volunt carmina? Carmina quaerunt secessum scribentis et otia. Ergo, secessum quid significat? Secessus. Se cedere in secessum significat ire in locum remotum, secretum, remotum a ceteris hominibus. Ergo carmina quaerunt solitudinem et tranquillitatem illius qui scribet, auctoris, scribentis. Et quaerunt otia, non negotia. Ita. Tempus otiosum, tranquillum et amenum. Non tempus nubilum, triste, et doloribus et angoribus occupatum. Me mari, me venti, me fera iactat iems. Explanami. Ah, ergo, hiems ubique mare
venti et fera iactat. Quid est fera? Fera est edictivum. Fera, ah, fera. Alza di attivo. Me iactant mare, me iactant venti, me iactant omnes tempestates, me iactat fera iems, quia iems est feminini generis. Ah. Dura, fera, crudelis, iems. Bene. Ergo ferus, fera ferum, adiectivum. Carminibus metus omnis obest. Metus omnis obest. Quid est obesse? Portasse il contesto, licet intellegere. Metus omnis obest, carminibus. Obest est adiquid de more. Obstaculum exempli gratia. Obest, Ah, obstaculum. metus obes omnis. Ah. Omnis metus obest, id est impedit, proibet, carmina. Carminibus. Est obstaculum, ita, obest carminibus scribendis, si quis timet, si quis metuit, non facile, carminibus scribentis se dare potest, non ne? Ita. Ego, dicit Ovidius, perditus, sum, perditus, Ense mesurum jugulo iam iamque puto meo. Ego perditus iam puto, iam iamque ensem, quid est ensem? Ensis. Gladium. Gladium. Gladius. Ah, gladium. Esurum. This new to the No, enemies. gladius gladi. Ah, bene. Puto, gladium, puto, ensem, aesurum. Quid est aesurum? Et non cadit. Aerire, ita, ita. Ergo, iam sensio, ensem, sive gladium, aesurum, cuirei. Cum dativo aerire. Esuro, Jugulo. cuirei. Qui est jugulum, tangio jugulum. Ita, unde jugulare. Ergo, Ita. jugulo meo, ia Jugulare, sensio. iam possum aliquanturum sentire. Cum dicis verbum jugulare possum sentire gladium in jugul. Ita, vede. Cum primo Certo, audivi salta. dicit Ovidius, iam sensio fere mortem propesse, non ne? Ita. Sensio gladium esurum aerere jugulo meo, collo meo. Bene. Videamus. Volo aliquantum te interrogare deis rebus quas legimus. Ergo, Ovidius misurus est librum Romam. Ut? Visurus est librum Romam ut potes narrare eum esse vivum et sed eum tristem esse atque forsan posse lenire punitum Caesaris. Lenire? Lenire poenam Caesaris. Lenire animum potius Caesaris. Vel civis etiam penam, non Caesaris. Et credit bene acceptum iri? Librum? Romae? Creditne Ovidius librum gratum per venturum esse? Romam, hominibus qui viversantur. Ita. Credit Illus minus me. possinus, eh? Quia qui dicit. Cavene me defendas, quia me, vide, cave defendas quam vis mordebere dictis. Ah, ergo. Eragar publicus reus ore populi. Sed invenies etiam aliquem, quid
qui me diligat, qui suspiret, qui dixit ubi, qui suspiret me ademptum esse, urbe, qui legat, ec carmina, tristia, nonne? Ita. Et quid sperat, Ovidius? Quid vult impetrare? Tu iam dixisti, ut sperat penam vel animum caesaris mitigatum iri, et quid aliud? Atque. Vide in versu 34. Atque possit adiquando redire al patriam atque hic mori. Ita, mori in patria, ita. Et unde carmina oriuntur? Carmina saepe solent oridide adiquide non fuit otio et Ex vita minime turbolenta, sereno turbida, animo. ex animo tranquillo, ex animo qui est extra pericula. Et Ita. Ovidius, eius animus est tranquillus, est ne serenus? Nullo modo. Eius animus est nu? I animus eius esse. Come nubilus? Nubilus, ita, est nubilus, Nubilus. non ne vidimus et semin in famiglia romana, vidisti versum tempora se fuerit nubila solus eris. Ita. Luministine, est misi Memini me far degisse hoc, sed... sunt, ah, venisite, legisse, sunt, vi sunt. Qui scripsit hoc? Ipsovidius nisi fallor. Ita. Quo in capitulo? Donec eris Felix, multus numerabis amicos, tempora si fuerint nubila, solus eris. In capitolo 32, Aida, nel hoces. 32 altero, in linea 135, et est in hoc libro est Tristium, sunt i duo versus, legemus, in Tristia, si vis videre. Scrivo. Ecclesiastes. Liber primus Carmen nonum versus quintus. Vel Bene. sextus. Et conare, Iosia, hoc exercitium facere. Vidisti versus quos legimus, nonne? Iterum legas et scribas periphrasim. Quindi periferia. Periphrasim idem dicere sed mutatis verbis. Et soluta prosa oratione. Exempli gratia. Vader liber verbisque meis loca grata saluta. Eas liber et saluta urbem meis verbis, meo Ergo nomina. mutare verba et ordo vocabulorum ut in Ordine, si plus minus vocabolorum. vesicum tu soles facere sicut Ita. explicare quid significa. Bene. Ita, prosa orazione, et sine mendis. Bene. Hoc patet. Si fidest, quam plures versus conare hoc modo Come explanare, dicitur si periphrasis? periphrasis. Periphrasis. Anche dicitur hoc modo. Credo. Aspetta. Paraphrasis. Ita, etiam, perif. Ita. Est vos un vocabula greca. Peri. Ida, Periphrasis. Ita, ita. Ita, est. per tutto de me poen periphrasen Periphrasin, ita.
Perifrasin, peri tu, Ovidio. Ita est cum Peri genitivo, est cum diminutivo. prepositio cum genitivo, eh? Est cum genitivo. Bene. Ita, in lingua greca est cum genitivo, ita. Sia buris tempus, poteris hoc facere, et classe poterimus stabilire scola ora decima, ut habeas plus temporis, si vis. Bene. Ora decima, meletiam undecima, si vis. Qui tibi videtur. Decima a non decima, quid mamis? Ut habeas tempus, hoc dico, ut possis... No, tu es magister, ergo. Ego sum magister. Ergo ora Non gli sextatus dire de matutino. quarta. No, facciamo ora un decima, nisi habes alia negozia, ut plus temporis habeas et possis, qui est Saturni die. Ah, Est un ergo. die erit, ergo ut quo commodius possis rem curare. Bene, addiutis dormire, Diutus do... No, e cur non sis. ergo. Abelli satis temporius quod oram undecimum. Conare, hoc esprimum conamen. Sepius facemus hoc genus exercizi. Bene, Presentium cum faciam. ovidio. Ergo, gratias tibi ago plurimas et Nihil. gras te Nihil. videbo. Vale, Valeas. iasia, in crassi, non vale.